si to ti kone. Sa fraz la inn vinn grav li o pli profon de mwa. Zame mo pou kapav bliye sa. E sirtou, zame mo pou kapav bliye lamanier ki mo finn resanti sa. Ti ena dan li enn lasoufrans ek enn kalm konfian de enn kikenn ki kone, de enn kikenn ki konn tou. Par li tousel, li pou rezim tou leprev ki nou ti pou kapav dan nou kotidien de trwa mwa pli tar, pou touzour. An 2005, dan Pari, Anne-Dauphine ek Loïc ti konble par enn boner preske ideal. Apre enn garson Gaspard ki pou gagn 4 an biento, ek enn tifi Thaïs, 2 an, zot pe atann zot trwaziem zanfan pou lame Zilye. Zot ti ena enn lavi profesionel kot zot ti epanoui e zot ti kontan zot kamarad ek enn lamour profon. Zot ti ena enn lavi ere. Exsepte ki sa lete la lor laplaz, enn ti lagrin disab inn rant dan zot resers de enn boner parfe. Kan zot inn get bann tras lipie Thaïs lor disab mouye, zot inn dekouver ki li mars dan enn manier spesial. So pous ti touzour pe tourn ver lexteryer. En rentrant Kan nou'nn rant kot nou dan Pari, nou'nn al konsilte enn dokter ki'nn dir nou ki pena nanye. Lerla nou'nn al konsilte enn lot dokter, e Loïc ek mwa, nou'nn retrouv nou de trwa mwa pli tar, exakteman zour dezan Thaïs, akot enn neurolog dan enn gran lopital dan Pari. Li finn anons nou ki se pa enn ti lagrin disab ki ti finn vinn kontrarye nou boner, me se enn veritab tsunami ki finn rant dan nou lavi a sa moman la. Nou tipti tifi, ki ti parfe ziske la, nou tifi ti ena enn maladi zenetik orfelinn, setadir kot so lasante pou degrade bien vit. Li pou fet so dezan e li pou ena bien tigit letan pou li viv. Leucodystrophie métachromatique, se nom sa maladi zenetik la. Anne-Dauphine ek Loïc, zot toulede, zot an bonn sante, me zot port sa anomali zenetik la. Zot finn transmet a Thaïs sa zenn ki ena defo la. Sa maladi la, dousman dousman, li detrir tou sistem ner. Pena okenn lespwar gerizon pou Thaïs. E bebe ki pe vini la, ena enn risk lor kat ki li osi ena sa maladi la. Avan lontan, Thaïs pou nepli kapav marse, li pa pou kapav koze, ni trouv kler, ni tande, ni bouze. Ki pou reste pou li? Dan so liv Deux petits pas sur le sable mouillé, Anne-Dauphine rakonte. Nou finn partaz sa nouvel la avek Gaspard ek Thaïs. Nou ti pas enn lanwit bien difisil. Nou ti a kontan kapav pa leve lelandime. Dormi pou toultan pou evit fer fas laverite. Se enn gran tantasion. Omilie sa kao la, ena enn moman de gras ki ouver enn lafenet e les inpe lalimier rantre. Thaïs souf so de labouzi e li ouver so bann kado an riyan. Nou le 1er mars 2006. E nou'nn realize sa ler la ki bann zanfan ena enn gran spontaneite pou kapav viv zis linstan prezan, e ki, apre bann larm, sa ti laniverser Thaïs, pa ti ena okenn rezon pou pa fet so laniverser. Mo krwar ki zame inn fet enn laniverser koumsa. Inn fer inpe tro, inn sant tro for, ti ena enn bann larm ki ti bizin kasiet. E sirtou, nou'nn oze ere. Se lapremier fwa ki nou'nn oze ere dan milie enn dram. E mo krwar ki ladan ena enn zafer ki'nn mark nou. Wi, nou ena drwa ere, mem kan nou pe viv enn leprev. Et du coup, à la fois instinctivement. E dikou, nou'nn swiv nou linstin e nou'nn pran lexanp lor nou bann zanfan. Nou'nn met nou dan sa leta despri pou viv minit par minit, enn zour apre lot, dan linstan prezan, parski apartir sa moman la, mo'nn aret fer bann proze pou lavenir. Mo'nn dir momem, bizin konsantre lor aster la, lor leprezan, sinon nou pa pou tenir. Tout de suite maintenant, parce que sinon, on va pas y arriver, quoi. Konba la repran tou le matin kan nou leve. Pou nou pa koule, nou akros nou a enn bann zes sinp de toulezour ki vinn kouma nou bouwe sovtaz. Thaïs, li touzour mem tipti tifi, ranpli ek sarm, fer dezord e ki kontan takine. Li osi bien volonter. Apre de trwa zour, nou'nn koumans trouv enn bann sign evidan de so maladi. So de lame tranble, li ena problem pou li rebous enn pentel ou pou lev so kouyer. De trwa semenn apre lanons maladi Thaïs, preske san ki nou rann nou kont, nou finn fransi enn letap desizif. Nou ti ena enn randevou avek enn profeser ki enn spesialis dan bann maladi lekodistrofi. Nou ti anvi konn plis lor sa maladi la, ki bann letap ena dan degradasion, dan ki manier lamor vini. Kan ou kone, ou ena mwin per. Thaïs inn akonpagn nou. Me li inposib pou gagn tou bann repons. Lamedsinn ankor bien ignoran dan sa domenn la. Sa maladi la, li tro rar. Li tous enn zanfan lor plizier dizenn milie zanfan. Et là, je crois qu'on s'aperçoit E la, mo krwar ki toulede nou'nn pran konsians anfas nou ti tifi ki ti devan nou, ki pa kapav fer nanye pou geri li, me ki ena enn ta zafer ki kapav fer dan so lavi. E nou pa inn santi nou inpwisan pou razout lavi dan bann zour ki li reste pou viv. Se parol enn profeser ki apel profeser Bernard, se li ki'nn koumans bann swin paliatif an Frans e inn dir, kan ou nepli kapav azout enn bann zour dan lavi enn dimoun, ou touzour kapav azout lavi dan bann zour ki li reste. Thaïs inn tande kouma sa pou pase e nou finn dir li ki se pa seki lezot tipti tifi viv, me ki sa se so lavi pou li e ki nou promet li ki nou pou fer tou pou ki li ena enn zoli lavi e sirtou, zame li pou mank lamour. Anne-Dauphine ek Loïc, toulede travay dan Paris. Avek maladi Thaïs, lavi de toulezour bien vit inn vinn enn lekours. Enn veritab parkour de konbatan ant lekol Gaspar, nounou Thaïs ek bann seans reedikasion. Se alor ki enn rezo bonn volonte, avek lafami ou bann kamarad, inn forme otour zot e ki'nn fer ki inn kapav organiz lavi. Malgre sa, maladi la inn evolie enn sel kou avek britalite. Thaïs nepli kapav marse ditou. Me nou pa trouv seki pir. Nou zis viv li dan enn gran, gran douler. Maladi la, li tous tou bann ner Thaïs e li fer li gagn bann douler ki kapav kalifie dinimin. Sel manier pou soulaz li, se tou enn lalis medsinn inpresionan. C'est vrai que on n'avait pas compris que Nou pa ti'nn konpran par ki soufrans Thaïs pou pase. Apre, li'nn koumans gagn dimal, e enn zour, mo ti akote Thaïs e li ti pe gagn dimal. Li ti pe kriye for for, lerla mo'nn donn li so bann medikaman, e an atandan ki bann medikaman koumans azir, mo'nn res akote li, san ki mo kapav fer nanye, zis get li soufer e soufer, kan mo trouv li koumsa. E kouma souvan sa arive, ena enn moman kot ou nepli kapav, ou tinpan zorey fer mal, ou leker savire, e kan koumsa, mo anvi enn sel zafer, seki sa arete. Onetman, a se moman la, mo demann ki so lavi arete, parski sa inn vinn insoutenab. Lerla mo dir li, "Thaïs, si to nepli kapav, to ena drwa demande ki sa arete, dir ki to nepli anvi viv." E mo ti Thaïs inn res trankil, li'nn aret kriye. Lerla mo'nn demann momem seki pe ariv mwa, li'nn vinn rouz, li ti konzestione, li ti pe tenir so kriye, e lerla mo'nn konpran ki li ti pe dir mwa, "Mwa sa va, mo pe kapav zere. Wi, mo pe gagn dimal, me taler mo pou nepli gagn dimal. Mama, si sa pe fer twa tro soufer, mo pou nepli montre twa mo soufrans, pou mo protez twa." Lerla mo'nn realize ki enn zanfan pena pou protez so paran. E mo'nn rapel ki nou pa inpwisan fas a lasoufrans, nou touzour ena enn kapasite, enn don, nou lamour. E fas a bann douler enn imin ki Thaïs ti pe gagne, mo krwar ki mo finn fer prev, nou finn fer prev, parski twa osi, to finn temwin, d'enn lamour inimin. E gras a Thaïs, mo'nn realize ki ena enn remed fas a lasoufrans. Se lamour. C'était l'amour. Thaïs zame finn dir otan de fwa "Je t'aime" avan ki li perdi laparol enn gramatin. Li finn res trankil pou definitivman. So silans intimid nou e fer nou soufer. Kouma nou pou fer pou kominike? Nou anvi kriye pou li. Me Thaïs get nou an silans e koumadir so silans pe dir nou, "Fer mwa konfians." Quand on la voyait évoluer dans sa maladie, Kan nou get li grandi dan so maladi, seki sirprenan, seki li viv sa ek boukou de natirel. Pou li, sa ti paret evidan, tandi ki pou nou, dan sak letap, nou ti ena enn lapreansion, enn laper. E ti ena zis pou get fason li ti pe viv pou dir, "Alala, se enn zafer normal, sa li natirel pou li." Li ed nou boukou pou aksepte sa realite la e pou avanse avek li. Se vreman inkrwayab pou get sa. Un jour, elle a perdu la vue. Enn zour, li nepli trouv kler. E sa, ti enn mo bann pli gran laper, parski mo ti pe esey imazinn momem aveg. E mo ti pe dir, "Me si mo nepli trouv kler, sa pou enn kosmar, kouma fer pou viv kan ou nepli trouv kler?" E nou'nn konstate avek enn gran letonnman ki Thaïs, li, li'nn viv sa dan enn manier bien, bien natirel. E nou finn konpran ki Thaïs, li, li pa sibir so maladi dan enn manier pasif kot li dir, "Mo pa kapav fer nanye." Li finn fer nou rant dan enn lot dimansion. Thaïs inn aksepte so lavi kouma li ete. Li'nn fer limem konfians e li ti osi fer nou konfians e li'nn invit nou fer li konfians kan nou finn perdi mwayin pou kominike. Mo panse ki kan li'nn perdi so bann mwayin normal pou kominike, sa inn fer nou al pli lwin dan nou relasion. E parfwa, kan kapav trouve, tande e koze, nou pa al pli lwin ki sa. Tandi ki la, nou finn oblize al pli lwin si nou ti anvi gard kontak avek li e kapav koze dan enn ker a ker, nou nam ar so nam, san ki nou servi nou bann sans abitiel. Elle a réussi. Li finn reysi enn kiksoz ki inpansab. Li finn fer nou bliye tou seki nou kone lor manier pou kominike. Nou finn bizin bliye tou pou ki nou kapav adapte ar li. Mo rapel enn zour, li ti lor so lili e li'nn soupir dan enn sertenn manier. Lerla mo'nn dir li, "Wi, mwa osi mo kontan twa." Pou mwa, pena okenn dout, sa soupir la, sete enn "je t'aime". Sete vreman lamour ki ti pe kominike. Me sa demann limilite pou apros ou de enn tipti tifi kouma Thaïs e dir li, "Ena enn bann zafer ki mo kone, ena enn bann zafer ki mo'nn aprann, me la, kan mo vinn devan twa, mo bliye tou. Devan twa, mo nepli konn nanye, alor montre mwa." Mo krwar ki bann rol finn inverse, se pa nou ki finn montre li koze, ki finn montre li gete, se li ki finn montre nou tou. 29 zin 2006. Enn moman boner absoli. Gaspard ek Thaïs inn gagn enn nouvo tiser, Azilis. Se mirak lavi. Mo bliye tou. Lorer sa maladi ki pe menas Azilis, laper pou lavenir. Sepandan, sa lanwit la ankor, mo pa gagn somey. Lazwa pou sa nesans la, li bien la, me ena enn gro lonbraz ki asonbri li, laper. Enn semenn apre so nesans, verdik inn tonbe. Azilis, li osi, ena sa maladi la. Quand on est revenu ici à la maison, Kan nou finn rant lakaz, nou ti ankor bien soke par sa nouvel la. E toulede, nou'nn asiz la, dan sa kanape la. Nou ti konpletman efondre, nou finn servi nou enn wiski, enn deziem, e mo rapel tre bien ki a enn moman, mo'nn santi ki nou ti nepli tousel dan sa kanape la, me nou ti a trwa. E la, sa finn enn rekonfor, enn douser inkrwayab pou dir, me Bondie, li la avek nou, akote nou. Li pe plore avek nou, li pe konpati avek nou. Li pa lao, lwin, absan. E mo'nn vreman resanti li preske fizikman. La, akote nou, li pe plore avek nou, li pe soufer avek nou. Quand on a su qu'Azilis Kan nou'nn kone ki Azilis malad, mo pli gran soufrans pou mwa, se trouve ki Loïc pa'nn reazir. Li ti kouma enn otomat, li pa'nn dir enn mo, alor ki mwa mo ti pe plore, mo ti pe per, montre boukou mo lapenn. E seki'nn fer mwa plis per sa zour la, se ki mo ti pe dir, nou pe al sakenn so kote, nou nepli pe avans ansam. Li pa pe reazir, sa inn vinn tro boukou pou li, e a enn moman, kan mo'nn trouv larm dan so lizie, mo'nn dir, nou finn sape. Li paret insanse ki sa zour la, mo pli gran traka sete pou nou koup, me mo ti kone ki si nou res ansam, ini, nou pou kapav grinp sa montagn la. Alor ki si nou separe, lerla nou ti pou azout ankor enn leprev. Une épreuve de plus. Nou finn osi realize ki nou ti pe viv nou lasoufrans sakenn dan nou manier. Anne-Dauphine kouma enn fam e mwa kouma enn zom, e ki nou exprim nou dan bann fason ki diferan, ou pa ditou. E nou finn realize ki li ti inportan ki nou retrouv nou dan nou lasoufrans e ki nou konsol nou kamarad mitielman, e kapav dir, mo konpati ar twa, mo plor avek twa ek mo soufer ar twa, e twa, dir mwa dan ki manier ki to soufer. Et je crois que ce jour-là, ben, E mo krwar ki sa zour la, kan nou'nn plore ansam, nou'nn deside ki nou pou fer tou pou nou res ansam toultan. Se vre, bann kont de fe bien, bien lwin, me nou'nn deside pou nou kontan nou. Wi, lamour se enn desizion, me si nou, nou ti gagn enn koudfoud, answit nou finn bizin deside pou kontan nou, desid pou fer tou pou nou res ansam. Nou finn atas nou lenn a lot. On a aussi, du coup, fait attention. Nou finn fer de manier ki nou gard enn lespas de vi pou nou de. A enn bann moman ki pa forseman paret le bon moman. E koumsa, nou pa res akrose kouma enn zwit lor sa zanfan malad la. Je crois la plus grande difficulté. Pli gran difikilte pou enn mama, se large, se les so zanfan viv. Laisser vivre. C'est vrai qu'à un moment, à la Pentecôte, Kan Pantkot inn anons nou ki Thaïs pe mor, ki li vreman pe viv so bann dernie moman, e mwa, mo ti touzour dir ki mo pou la, ki mo pou akonpagn li. Lerla mo'nn akros li avek enn dezespwar. E li pa finn mor sa zour la. E ena osi sa babyphone ki mo finn instale e mo'nn dir, mo pou esey toultan gard enn zorey pou mo kapav galope si zame mo tann li pe viv so bann dernie moman. A se moman la, dokter ki ti pe swiv Thaïs lakaz inn dir mwa, ou bizin les li viv. Mo'nn trouv sa parol la epouvantab. Mo'nn deteste li. Mo'nn deteste sa dokter la kan li'nn dir mwa sa. Mo'nn dir li, kouma ou kapav oze? Li'nn dir mwa, napa inpoz ou prezans toultan. Li'nn dir mwa sa avek enn gran takt. Mo'nn konpran, li'nn donn mwa enn ta lexanp kot bann zanfan desid pou mor, omoman ou zot mama al aste enn sandwich, kan zot mama kit pies kot zot ete. Li'nn dir mwa, Thaïs, li pa kapav ale, li pa kapav met li dan enn kwin, li pa kapav al kasiet, les li viv, les li swazir. Pena nanye pli difisil ki les ou zanfan viv. E kan mo'nn debrans sa babyphone sa swar la, e sa ziska lavi Thaïs, mo krwar ki mo'nn les li viv e mo'nn dir li, se to lavi, e vas-y ma chérie. C'est ta vie et vas-y ma chérie. Marseille, dan sid Lafrans. 4 mwa kot ena bann moman ki agreab ek pa fasil alafwa. Se laba ki Anne-Dauphine ek Loïc inn bizin expatriye zot an fami, 5 semenn apre nesans Azilis. Gras a enn gref lamwel osez dan enn lopital marseye, Azilis inn kontign viv. Sepandan, gref la pa inn aret maladi la. Azilis, zordi, li enn tifi ki bien bien andikape avek enn lesperans de vi ki insertin. Azilis, nou'nn promet li ki nou pou kontan li tou so lavi kouma li ete, e ki sa pa depann lor rezilta so bann gref. Toulezour, nou dir li ki nou kontan li e ki li konble nou ek boner kouma li ete. Enn semenn selman apre ki nou'nn retourn Paris, Thaïs inn rekoumans soufer terib. Nou ti pe nwaye par sa progresion tro rapid de so bann douler. Enn violans ki obliz bann dokter pou reget sanses bann medikaman pou ki Thaïs pa soufer. Maladi la pe atak so bann dernie baraz. Toulede tifi inn ospitalize dan zot lakaz mem. Azilis, apre so loperasion, bizin res dan so lasam, kot li pe atann pou trouv sa lemond ki so lizie pankor dekouver ziska prezan. Thaïs, li, so lasante pe dekline dousman dousman. Bann infirmie pe donn li bann swin, pa pou geri li, me pou adousi so lavi. Mo kontan sa kapasite ki Thaïs ena pou kapte bann moman de boner. Malgre ki tou so bann fakilte inn degrade, mo konstate ki leker mo tifi ankor konn ranpli ek tandres ek lazwa. Je n'ai pas vu dans cette petite fille. Dan sa tipti tifi la, mo pa finn trouv selman seki manke, seki li ti pe perdi, li ti pe gagn li dan enn lot manier, dan enn manier viv ki si intans ki sa ti pe depas nou. Mo krwar ki Thaïs finn montre nou ki ete lamour. Li'nn montre nou eme avek enn gran A. Ena enn anekdot ki mo spesialman kontan e ki pou mwa ve dir tou de Thaïs. Sete ver lafin net so lavi, li ti ankor pe kapav bouz so latet enn tigit, zis 2-3 santimet. E instinktivman, li ti touzour tourn so latet kote dimoun ki rant dan lasam. Donk, enn zour, mo'nn rant dan so lasam, li'nn tourn so latet e mo'nn vinn met mwa akote li. E mo'nn koumans koz ar li, e sa se moman la, li'nn tourn so latet lot kote. E mo'nn fer letour lili, mo'nn kontigne dir, "Thaïs, mo la." Op, li tourn so latet lot kote, trwa fwa, kat fwa, sink fwa, sis fwa, ziska ki mo'nn koumans vinn inkiet. Mo'nn koumans vinn tris, e mo ti pe dir, "Ala ankor enn lot ti dey ki bizin fer." Li nepli santi kot nou ete dan lasam. Dans l'espace. Se lerla ki Anne-Dauphine tann enn ti ronronnman ki li'nn rekonet toutswit. Thaïs pe riye. Elle riait en ronronnant. Riye Thaïs ti kouma enn ronronnman. Kan mo'nn tann sa son la ki rekonesab la, mo'nn dir, Me ki pe arive? Kifer li pe riye? Lerla mo'nn konpran ki li ti pe zwe koukasiet. Li ti touzour kontan zwe koukasiet. Depi ki li ti tipti, sete so zwe prefere. E sete fason ki li'nn trouve pou zwe koukasiet, zis fer disparet lot dimoun depi landrwa kot li persevwar li. On a un peu retrouvé notre âme. Nou finn retrouv inpe nou lespri zanfan gras a Thaïs, e se gras a enn tipti tifi. Je crois que Thaïs, Mo krwar ki mwin li ti ena, plis li ti pe gagne. Seki ti zoli ladan, se ki plis li ti pe perdi so bann kapasite, plis so lespri zanfan ti devlope, e plis sa tipti tifi ki ti ete la ti revel li a nou, e plis nou ti anvi kontan li. Plus on a envie de l'aimer, en fait. C'est vrai qu'à la fin de sa vie, son être, Se vre ki alafin so lavi, seki li ti ete, ti bien dans, bien for. Enn lafors inkrwayab. Seki ti paradoksal, parski efektivman, li ti zis enn lekor alonze dan enn lili, e apenn li ti kapav bouze, e pourtan, li ti ena enn prezans ki ti etonan. Dayer, ena boukou dimoun, bann kamarad, bann pros ou bann fami de lwin, ki finn vinn pas enn moman dan lapartman. Boukou sa bann dimoun la, ki ti rant dan lasam Thaïs avek inpe lapreansion, resorti avek enn lape, inpe sirnatirel, e zot ti dir, se inkrwayab. Nou santi nou bien akote Thaïs. Ou kapav res 5 minit, enn demi-er, 1 er, ou resanti enn lape. C'est tellement insensé. Se enn zafer ki pena okenn sans, lafors sa tipti tifi la, dan enn si gran frazilite, ki enn sel kou, ou konpran depi kot sa lamour la li sorti. Sete pli gran dekouver mo lavi. Sa ti enn lamour pir, sete lamour Bondie. E Thaïs ti ena enn zoli instriman. Mo panse ki Thaïs ti enn zoli instriman de sa lamour Bondie la. C'est vrai qu'à la fin de la vie, Se vre ki alafin so lavi, nou ti ena vreman enn santiman, koumadir, li ti zis enn difizer Bondie. Atraver Thaïs, dan so lasam, ou ena linpresion ki li kouma enn tiyo avek enn ti laport ki ouver dan lesiel. Se inpe paradoksal pou dir sa, me nou finn viv lavi Thaïs kouma enn kado extraordiner, ki Bondie inn konfie nou sa tipti tifi la, e lavi ki li finn ena, sa, se enn imans kado ki li'nn fer nou. C'est un immense cadeau qu'il nous a fait. Se dan silans lanwit Noel ki Loïc ek Anne-Dauphine finn rekeyir dernie souf Thaïs. Li ti ena 3 an trwa kar. Enn an apre lamor Thaïs, Loïc ek Anne-Dauphine inn donn lavi a enn katriem zanfan, lafoli lamour. Li apel Arthur e li an bonn sante. Pou se mwa-si, nou kapav priye pou tou bann fami eprouve par lakey enn zanfan andikape. E pou nou osi, pou ki nou kapav akeyir seki pli tipti e ki nou aksepte ki li montre nou ki nou ete. Parol sa mwa la, li trouv dan Levanzil Matie, sapit 18, verse 2 a 4. Zezi apel enn ti zanfan, li met li omilie zot e li dir, Sa dimoun ki pou abes li e fer li vinn tipti kouma sa zanfan la, se limem ki pli gran dan rwayom lesiel.